Go Healthy Marketing-ora maimaiko nanga ineming sing·enga manderang mo. Indakeming ia video-na anga tarie aganatgnok, na·song changni chang sing·atna nangjana gita mo. Jerangan angni video-ko nisoengachim, na·song name gisik nangeming nirikbo. Ian Go Healthy Marketing-o nanggipa document-rangde, nangchongmotgipa document-rangde, skanggipa nango Aadhaar card dongna gita nanggen, PAN card dongna gita nanggen, aro bank account dongna gita nanggen. Register ka·ani somoio ba sign up ka·ani somoio nango Aadhaar card-ko nangjawa, indiba PAN card-ko nanggen, nang·ni email-ko nanggen, nang·ni phone number-ko nanggen, nang·ni father's name, address, ua address-ko nangkujawa somoide ne. Mongsongbate PAN card nanggen ne, PAN card-ni number-ko nanggen, aro nang·ni bimungrangko correct ong·e on·bo, address nangkujawa, aro chi maiko gualatenga na·songna agana. Phone number mo, phone number-koba jeko bank-o link ka·achim uko on·bo ne. Indimine ian gnigipa KYC update ka·ani ba profile update ka·ani mo, unode na·song ma·sigen, jensalo sign up ka·aha mo, sign up ka·ani ja·mani na·songko guide ka·giparang dongaigen. Uni gimin jerangan angni downline-rang ong·achim, na·songba ia video-rangko nijringbo mo, angade ian dingtangmancha guide ka·jolenga YouTube-on, dingtangmancha an·ching dake sakgrikitna talatna neng·aro mo. Uni gimin angade ian jinmana talatjolengaha YouTube-on mo. Jedakode register ka·kugijagiparangba ma·sina gita man·gen ne. Uni gimin anga direct YouTube-o talatenga. An·tangni ma·siani gita, an·tangni u·iani gita, ian na·song register ka·na am·genchim ong·ode, jemangan register ka·kuja mo. Na·songba ka·na sikgenchim ong·ode, ian PAN card dongna gita nanggen, Aadhaar card dongna nanggen, aro bank account dongna nanggen ne. Bank account aro Aadhaar card iako jensalo na·a KYC ka·na am·engachim, ua somoio nanggen. Maimai document-rangko nanga ukode anga aganatjok. Indiba maikai uarangkora tarigen, iako anga aganatna kal·dake. Jensalo na·song KYC ka·na am·engaha, unon na·songni document-ko name dake clear ong·emingna photo ka·enba uko name dake crop ka·bo ne, crop ka·esa upload ka·bo. Ong·jaode na·songni KYC reject ong·naba donga. Skanggipa anga Aadhaar card-ko aganatgen. Aadhaar card-ko na·song tariengon page ge·sano both side-ko taribo. Mikkangni aro ki·sangniko nikatemung taribo. Page ge·sano paktangtangnikon taribo. Uni ja·manosa upload ka·bo. PAN card-kode paktangtangko nangjawa. Maina PAN card-de ki·sangchi talatani dongja. Uade mikkangosan. Ua mikkangon choliaigen. Aro bank account-ba mikkangnin choliaigen. Indiba nang·ni bank account-ko zoom ka·e nio aro indakare nio clear ong·gipa ong·na gita nanggen. Mamung dakeba blur ong·na gita nangjawa. Blur ong·genchim ong·ode haida nang·ni KYC reject ong·naba donga. Uni gimin na·a KYC ka·engon bilongen simsakesa ka·bo. Maiba ka·e reject ong·genchim ong·ode darangan darangko dos galna gita man·jawa. Maina an·tangtangni dakaniosa ong·ronga aro an·tangtangni dakaniosa pangchaka. Sakantikon mitela.